Ni takhuk tei bukhuk song jorani news nai tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo, tamoni hwnkhe Tripura hasteo thai thai jagao belaino tungphlajak, tamoni hwnkhe current chwng pherang department ni montri minister Ratan Lal Nath ni omo hai kaisa samung bertho hai omo haino nukjagwi tongkha, tamoni hwnkhe sal kisa swkang watwi nobar phaimani bai omo hai Agartala ni tabuk romdi Abhinagar hwndi, tabuk romdi Bar Association ukil tongmani hai khe ba je court rogo ba haino current chwng pherang phaiyani bai andolon rok hai khe ba lahar kasumani rok omo hai Agartala hai jagao, Tripura ni kaisa capital Agartala hai rogo se omo hai mangpili nukjagwi phaikha. Aboni bagwi current department ni bwkhaktwi belaino bertho samung khlaimani hamya omo hai khorang kok tisajagwi tongkha Tripura hasteo. Tumungno omo hai kaisa aguli hai rogo se omo hai wngwi tongkha, lahar kasui ma tongkha, hwnkhe Tiprasa amchai kami amchai rogo bwswk jora twi wngkhana. Kunu kunu jagao 1 mas, kunu kunu jagao 2 sapta, kunu kunu jagao 3 sapta omo hai current phaiyani bai belaino tungphla laijak, belaino joli laijak, kami amchai rogo bo haino Agartala ni haino lukurok haino kami amchai rogo bo haino belai joli laijak. Omo haino mangpili haino hai kasui phaikha jorani news ni kothomao, saltam romwi Mog Bazar, Mog Bazar hai khe ba Madhab Chandra class 12 school gandani Mog Bazaro mono bai tei Solengtao lahar kasulaikha current saltham romwi phaiyani bai. Phiyaba a thai jagao o lahar kasumani jaga belai hom dohom, belai joli laijak, belai phan soton laijak, omo hai wnglaikha current mayani bai chwng pherang phaiyani bai tei swnamjayakni bai a jagao thangwi sogwikha o amchaini SDO, SDO bini mung, SDO ni mung khe Debanuj Pal, Debanuj Pal o je Solengta bai Mononi lahar kasulaimani jagao thangwi sogwikha SDO Debanuj Pal. Thangmani logeno kisa kok salaimani yagulo kisa misa yakrok tisalaikha, tei SDO bo haino bujakha. Yagulo naimwthang phaiwi police rok phaiwi SDO no kunu mote katirwi dwlang thangmani yagulo a jaga belaino chirik morok tei hom dodom omo hai lahar kasulaimani chwng pherangni bwkhaktwi, kebno kebo salai maya, belaino yaisi surwi joli laimani omo hai kothoma achai phaikha. Chwng pherang mayani bagwi phiyaba obo kaisa Tripura hasteni mangpili, obo bosor bosorno omo hai Tiprasa amchai rogo, bising bising rogo omo hai chwng pherang maya, obo bai khorang tisalaimani mangpili nukjagwi phaikha. Tamoni hwnkhe omo haino kothoma a jagani je mangpili tisanai tei a jagani je kothoma tisanai omo haino sai khwnarikha, norokbo nai naidi a jagani Mono tei Solengtani lahar kasuwi chwng pherang maya wngmani abo joli laimung phan soton laimani, norokbo kisa khwnai naidi. কালকে বোধহয় এখানে গাছ পড়ছিল, আপনার কাছে যেটা খবর পাইছি, রাত্রেবেলা তারা LT লাইনটা কাটতে গাছ পড়ছিল, LT কাটতে এসটিটা চালু করে দিয়ে Done wrong. Why you did not come at once? Why you did not come at once? Because there are so many person in the area. Sir, they are suffering. Sir, I have been working at, oh, sir, I was, what you are working? Sir, I was working, I was working up till 4 in the morning. Communicate. Sir, I was working up till 4 in the morning. Please listen to me. I am here to listen. Hello, listen to me. I am here to listen only. Don't. First, I have to say. Then you. Don't show. Don't show. কথা তো সবাই কইতাছে। কথা কইতে আলোচনা। Within the area of SDM. within the area of PS, within the area of SDMO. But you are neglecting us. You should not neglect us. Understand? See, I am in charge of. If you hear, if you want to service here, you should behave all surrounded area people, because we are paying all up to date, we are paying up to date area, we are paying up to date charges of the electrical department. No, you have to do. No, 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 no. You have to reply our first. মোবাইলটা উল্টে রাখা দেয়, বুঝছেন নি? Several times. Like you called. You know, there are three, there are senior manager. But what you are doing, you are doing like a labor. Your work is, your service is essential service. The like as army, like as health, like as other essential. But we have called you several times and we communicate you several times. You did not hear us. Why? I did not receive. Yes. So now you have come, you are due to আজকে এখানে road block, সকাল 9:30টার থেকে ময়না মাধবমাস্টার বলে, ইনি কি বলবেন স্যার? না, আমি জাস্ট শুনেছি যে আমি এখনই এখানে উপস্থিত হলাম, শুনলাম যে এখানে কারেন্টের জন্য এই ছয়লেংটা পিএসের আন্ডারে এই মগপাড়াতে এই রোড ব্লক করেছে, মানে মনু টু ছয়লেংটা রোডটা ব্লক করেছে। তাদের দাবি হচ্ছে 2 দিন ধরে কারেন্ট নেই। তো ঠিক আছে, তাদের দাবি নিয়ে তারা রোড ব্লক করলো। আমরা আলোচনার মাধ্যমে বা কিভাবে আরও তড়িঘড়ি কারেন্টটা রিস্টোর করা যায়। এখন তো যেহেতু গত 2-3 দিন ধরে ঝড় তুফান হচ্ছে এবং বিভিন্ন জায়গাতে ডিজাস্টার হচ্ছে, মানে বিপর্যয় হচ্ছে, তারাও এই চেষ্টা করবে, মানে যাতে করে এই পাবলিকের যে ফ্যাসিলিটিগুলি আছে তাড়াতাড়ি রিস্টোর করা যায়। এখন এই দাবি নিয়ে এখন রোডে বসেছে, এখন দেখি তাদের সঙ্গে আলোচনা করে এই সমাধান করা যায়। Sir, chwng obo bo khwnai mankha, chwngphrwng bedekni khoroksa oro phaimani yagulo kisa yago tisakha hinwi khwnao, sir, obole bwswk jora tei kubui? Ang khnakha, to khnakha tabuk ang enquiry khai naigrana, actually tamo wngkha. Bo PS ni under o, sir, mo? Bo Soilengta PS ni under o. Hambai, sir. দিন ধরে আমরা এখানে কারেন্টের বিভিন্ন ধরনের সমস্যা আমরা দেখি যে এই ইয়েতে, মনুতে, সাধারণ মনু এরিয়াতে যতই ঝড় হোক, যতই বাতাস আয়োক, 1 ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা, 2 ঘন্টার মধ্যে সবকিছু ক্লিয়ার হয়ে যায়। কিন্তু দেখা যায় আমরা এখানে মাত্র 2 কিলোমিটার ডিস্টেন্স, এখানে আমরা এখানে একটু বাতাস আইলে, একটু ঝড়ের ভাব হইলে কারেন্ট গুলা থাকে না। এখন এইবার যেমন 3 দিন ধরে আমরা এখানে কোনো কারেন্ট নাই। কারেন্ট না থাকার কারণে আমরা জলের সমস্যা, মানুষের রান্না করার মতন পর্যন্ত জলের ইয়ে নাই, কোনো ব্যবস্থা নাই, এরকম হইয়া রইছে। তো যার কারণে আমরা কালকের থেকে কারেন্ট ডিপার্টমেন্টের সাথে অনেক আমরা কথাবার্তা কইছি, আমরা তারার সাথে যোগাযোগ করছি, কিন্তু তারা আইতেছি, আইতেছি, আইতেছি কইরা আয় না। শুধু কালকের বিষয় না, এই মনু কারেন্ট যে ডিপার্টমেন্ট আছে, তারার একটা কাস্টমার কেয়ার আছে। আমরা অনেক সময় কারেন্টের বিভিন্ন সমস্যার কারণে তারার সাথে বিভিন্নভাবে আমরা যোগাযোগ করার চেষ্টা করি, কিন্তু তারা যেটা করে, একবারের উপরে দুইবার তিনবার কল করলে আমরা ইয়েগুলা ব্লক লিস্টে, ব্ল্যাক লিস্টে আমরা ইয়েগুলা নাম্বার করে রাখিয়া দেয়, বা আমরারে তারা এই বিজি কলে রাখিয়া দেয়। তো বাই চান্স আমরা কথা হইলো, এখানে যদি আমরা এখানে এখন এই বর্ষাকালের দিনে যদি একটা তার ছিঁড়ে, এখন বিভিন্ন জায়গায় তার ছিঁড়ছে, গাছ পড়ছে, যদি তার ছিঁড়ার পর যদি এখানে কারেন্ট থাকাকালীন অবস্থায় যদি কোনো দুর্ঘটনা ঘটে, এখানে দায়ভার কে নিব? এটা কি আমরা নিব, নাকি এই আমরার এখানে পুলিশ প্রশাসন আছে তারা নিব, নাকি আমরার এখানে এসডিএম এর এখানে প্রশাসন আছে তারা নিব? এটা তো তারাও তো নিত না এটা। তো এগুলা দায়ভার কে থাকবো? তো ওইটার লাগি আমরা জলের বিভিন্ন সমস্যার কারণের লাগি আমরা এটার কিভাবে সমস্যার সমাধান করা যায়, ওইটার লাগি আমরা আজকে বইতে বাধ্য হইছি। তাছাড়া দেখছি আমরা সকালেও যোগাযোগ করছি ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের সাথে, দেখা গেছে তারার কিছু ডিপার্টমেন্টের লোক আইছে, তাও বাইক দিয়ে আইছে। প্রায় সময় এরকম করে আয় তারা, তারা কোনো সিঁড়ি নাই, তারা কোনো দা নাই, হাতে কোনো কাজ করার মতো কোনো কিছু নাই, বাইক দিয়ে আইয়াই তারা এখানে রেস্ট হাউসে বা বাজারে ঘাটে বিভিন্ন জায়গায় আইয়া বইয়া থাকে। তো স্বাভাবিক মানুষগুলার ক্ষোভ হইব, এদিকে কারেন্ট নাই, জল নাই, কিচ্ছু নাই। ওইটার লাগি আজকে পাড়ার লোকগুলা সবাই মিলছে, মিলিয়া সারে আজকে পথ অবরোধ করতে আমরা বাধ্য হইছি। অন্য দিনের মতো আজকেও তারা এখানে রেস্ট হাউসে আয়া বাইক দিয়া পাঁচ ছয় জন আয়া বইয়া রইছে। আমরা কথা কওয়ার চেষ্টা করছি, আমরা পাড়ার কিছু লোক তারা আবার বড় বড় কথা কয়, উল্টা পাল্টা কথা কয়। তো তারার সাথে একটু কথা কাটাকাটি হওয়ার পরে আমরা পথ অবরোধ করতে আজকে বাধ্য হইছি। আজকে কি কোনো স্ট্রাইকের পরে, বন্ধর পরে তারা আইসেনি? হ্যাঁ, আইছে। আমরার পুলিশ প্রশাসন আইছে, তো আমরা কথাবার্তা কইছি, কথাবার্তা কওয়ানোর পরে আমরার এই ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের থেকে আইছে, কি সিনিয়র ম্যানেজার না, না কে জানি, আমরা ঠিক চিনি না। থাইনে আইছে, থাইনে আওয়ানোর পরে আমরা একটা মীমাংসাতে যাইতে চাইছি, কিন্তু যাক, মীমাংসাতে যাইতে গিয়ে থাইনে একটা কথা কইছে আমরারে, যদি এই আমরার মধ্যে যদি কোনো বিষয় গন্ডগোলের সৃষ্টি হয় বা যদি আমরার মধ্যে কোনো কিছু একটা কথার মধ্যে ফেকরা হয়, তাহলে এরকম হইলে থাইনে বলে ইয়ে করতো না, মানে তারার স্টাফ কাজ করতো না কইছে। তো এই কথা কওয়ানোর পরে পাড়ার এখানে যারা আইছে পথ অবরোধে, তারার সাথে একটু তর্ক বিতর্ক হইছে, তর্ক বিতর্ক হওয়ার পরে থাইনে এখান থেকে গেছে গা। তো যার কারণে আমরা এখন যে সমস্যার সমাধান করতাম, তো আমরা এখনো পর্যন্ত সমস্যার সমাধান আমরা হইছে না। এখন যদি তারা যদি সমস্যার সমাধান করতে না চায়, তারা যতক্ষণ পর্যন্ত এই সমস্যার সমাধান না করে, আমরা এই ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের এসডিও সাহেব বা তারার সিনিয়র পার্সন যদি কেউ যদি না আয়, তাহলে আমরা এই পথ অবরোধ আমরা জারি থাকবো, আমরা এইভাবে থাকবো। কোন জায়গা এটা? এটা মাধব মাস্টার পাড়া, মনু আরডি ব্লকের আন্ডারে। আমার পরিচয়, আমার নাম পল্টন চাকমা। Tripura o job hai khe ba sebukni logi o kwthang tongnani tei bui bai baksano rangni marino taisa bari rwui business part o hai khe ba baniya o habar selai tongo Tiprasa amchai tei Tiprasa area rogo bo haino. Belaino kha srangjaknai, belaino swrwngjaknai, belaino bwskangni samung kaham, omo haino yapri selaijak. Tamoni hwnkhe 12 lakh hatchery hai khe ba boila je toktwi tongmani abono khumpai riwi boilani je tok bwsa swnamnani omo hai imang wansukmung bai 12 lakh rang khwbwiwi kainwi machine tubui phaikha Jompuijolani je Senapara o. Phiyaba a jagao o machine kainwi o kaisa jagao toktwi sago wngya wngya hwnphano 15,000, phiyaba borok 5,000 ni simi start khainai khe puila first machine tubumani, phiyaba o je toktwi tubujakha Hyderabad ni train bai khlaiwi, a jagani boilani hatchery machine abo wngya wngya hwnphano 12 lakh khlai tubujakha tei toktwini mari hwnkha khe 1,70,000 hai rang swbaiwi, bomo hai ong bwskango business khainani, a jaga manthoknai, toktwi khumpaiya hwnkha da abo baksa market o phalwi mano, baksa hwnkha hwnkha wak tok rokno bahai, wak rokno bahaino chariwi, wak rok bahaino toro omo hai khlaiwi wansukmung bai, tei je khumpainai toksa hwnkha do baksa boila farm rogo dalangjaknai bui bo haino a jaga paiwi pai phai manai. Tamoni hwnkhe omo haino imang kotor kotor wansukmung bai yapri sewi tongo Tiprasa amchai Jompuijolani Senapara o. Tamoni hwnkhe kaisa Tiprasa amchaio profit khainani thangtano, business khainani thangtano kaisa belaino problem khlai kukmani hwnkha hwnkhe chwng pherang current thik mote phaiya, aro generator bai khlaiwi thok bo haino tabuk morokmani jora, thok bo haino belai khorcha hai khe bo belai rang baikugo omo haino kok tisakha aroni je hatchery khainai malik. Tei phiyaba borok khoroknwi khlaiwi share khlai khaimani, bo tamo sakha, Jompuijola Senaparani je hatchery khainai hai khe ba toktwino khumpairwi boila bwsa swnamnai tamo sakha norok kisa khwnai naidi. To, uansukma khe phatarni twi pai phaiwi o bwsa rimani puila. Hwnkhe hai ri phuru ang bo laboban wngwi ang bo hai khlaiano hwnwi hajri khulokha ta kaisa. Hwnkhe o hajri dam agi salai phuru sal thang hwnkhe 12 lakh thang hinwi sao. Hwnkhe machine ni dam? Machine ni dam 12 lakh. Hwnkhe thik ase 12 lakh thang hwnkhe 12 lakh thang hwnkhe ba thang thang khlai kha ta. Hwnkhe chwng nogo tongkha kha, hwnkhe aphuru khe kisa somoi nakha, 5 mas bo somoi nakha, hwnkhe tabuk tabuk khe sogwi paikha hwnkhe tabuk eko chwng nogo tangwi bithi tak nogo tangwi kha hwnkhe machine tabuk chalu khaikha ta. Hwnkhe tabuk oro chwng tokwi tongphaikha Hyderabad ni toktwi oro. Hyderabad ni? Hyderabad ni toktwi 20,000 booking khe phaijak. Tam bai tubu, train bai da? Train bai tuphaio. Hwnkhe oro tabuk chwng 5,000 daga kha toktwi. 5,000? 5,000. Bo kaisa box o? Kaisa box o. Aro ta chak, aro 15,000 chaknai. 15,000 chago na? 15,000 chago. Tei 5,000 nai nai gra kha ta? Tabuk tak pakha tuphaikha. Hwnkhe bono usto khe tongna din khai kha ta. Chwng sa nai nai gra hwnwi. Hwnkhe tabuk change khainai. Toktwi kaham no hamya se khaiwi o dano swkang chwng abo naikhe sai mansini ta. Hwnkhe kaham hamya result rok mankhe chwng abo borokno 20,000 bwrwi mankhe painani chwng poknai ta. Pai mankha ta oro. Pai mankha, obo hai ta. Obo bo jaga? Obo bo Dongpuijola, Senapara, post Dongpuijola, PS Dongpuijola, district Sipahijala. Colony, colony. Obo emon colony kwlai, Senapara kwlai. Oh, Senapara na? Borok koi gana bo. Norok je toktwi koi hajar tubukha, bwswk rokni rang mari tubukha tabuk puila first o? Obo tabuk 1,95,000, 5,000 ni dam. Toktwi simi? Toktwi simi 1,95,250 taka. Oh. Hwnkhe kuno bwsa tira achai rikha, bwsa do phaikha? Obo first puila khlaiya, first puila khlaiya. Bwsa koi din pore achainai? 21 din pore wngnai. 31? 21 din. 21 din? Oro. Koi din wngkha oro toktwi rwmani? Oro chwng sodor ta jamani, hwnkhe 3 din, 8 din hwnkhe chwng, obo khe seta, Tai kaisa box o thepinai? Seta tongmani ta, aro khe 3 din tongnai, 3 din tongkhe 21 din kasinai, 21 din hwnkhe bini ko bwsa phaisinai ta. Bwsa achaisinai? Bwsa achaisinai. Khum paisinai ta? Bwsa khum paisinai. O total boila na? Total obo khe 888G. Obo boiler se kaham. Oh, obo ta. Boiler se tai quality. Boiler se quality kaham. Hwnkhe chwng obo tok duk dani phainai, tei boiler phainai. Abo khe kok 34Y, kok 34Y. Abo boiler kuphur wngnai. O hai 888G phainai. Oh, amo hai. Dui phainai ta, dui phainai. Hwnkhe o 888G hwnkhe yakni yak thang thang wngjak kotor wngnai. Abo kwchak bo tongnai. Tok, tok. Kwchak bo tongnai, kosom tongnai, kuphur tongnai, abo khe. Ano tok saka oro phalpai hwnkhe boro gwlangnai no, bo jaga bo charge khainai. Amo hai tiro tong. O bai khe tong kaisa ani o cha bagan o chini sir Arun Maidi oro bini aro 3,000 tongo tok dana bini aro. Oh, oro ni wngya khe aro gwlang kha. Hwnkhe chwng bare supply khainai ta. Tok kotor khe phalnai aro. O kotor khe phalnai, tei bwsa bo supply khainai. Aro bo, aro ni supply khainai. Kotor, kotor khe twlangwi supply khainai, tei oro bwsa bo, jedin bwsa wngkha, adin supply khainai, o bwsa no bo haino. Okay. Borok rokno bwtharwi, borok rokno hamya khlaiwi, borok rokno sikla sikli rokno tomung sitra, kobor swnamwi bwtharwi langma no ari riwi, sak sak hwnkha hwnkhe manwi phalwi nok building tangnani gwnang khanani omo hai uansukmung bai haino hai brown sugar phalnai Halar Uddin manjakha Dharmanagar, Dharmanagar brown sugar kaisa bike Pulsar ni je seat tola khlaiwi yang yang pisarwi phalnani thangmani jorao Dharmanagar ni police rok bai romjakha. Tamoni hinkhe omo hai uram uram no Tiprasa amchai simi wngliya tabuk Tripura ha joto jaga kwrwngwino omo hai brown sugar, suchi yolaimani, drugs chalaimani omo hai mangpili pisarjagwi phaikha. Yang babaisa hwnkha phalnai rok hwnkha sak sak gwnang khanani, sak sak nok tisanani, sak sak hamnani omo hai uansugo. Yang somaj society o buino buini langmano bwtharnani abo bwtharwi omo hai khe je brown sugar o suchi rok yorwi tonmani obo hwnkha bini thani o uansukmung kwrwi khlai sak simi hamnani, aswk selfish khlai uansukmung bai brown sugar omo hai rok phalmani haino hai mangpili nukjagwi phaikha, manjakha. Norok kisa nainaidi o Dharmanagar je Halal Uddin je brown sugar phalmani bike Pulsar bisingo kha tumani tei Dharmanagar ni police rok rommani kisa nainaidi. হেরে চিনস নি? আমি জানি না, আমি মানে 20 দিন হইছে বাড়িতে আওয়া। 20 দিন আওয়ার পরে তুই জানোস না? আমি বাড়িতে যাই না, আমার নানা বাড়িতে যাই। চিনো নি হেরে? জি? হেরে চিনো নি? তুই এখানে আইসত। আইছে, পিঙ্ক। বাইকটা কার? বাইকটা আমার তো স্যার। কিতা নাম তোমার? তোমার কি নাম? আমার নাম হিলালুদ্দিন। এই পালসার বাইকটা কার? আমার। বাইকের নাম্বারটা কত? TR 0207383। স্যার, A1 GSM। তুমি বাড়ি করো, ওখানে ভিডিও রেকর্ডিং বন্ধ করো। আইতাছে, প্রধানই কমপ্লেন দিচ্ছে, স্যার। ঠিক আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। এই কিট টেস্ট। আচ্ছা, ওখানে লও, তুমি হাতে লও, ছাড়ো। ধরো, হাতে ধর। হাতে, হাতে, হাতে ছাড়ো না। ধরো, জিনিস তো ভালো জিনিস। কয়দিন ধরে ব্যবসা করো তুমি? না, বেশি দিন না। বেশি দিন না। এর লিগে যে করো এটা। কত করে কি এখন এটি গ্রাম? কত করে বিক্রি করো তোমরা? এটা তো 55 টাকা। 55 টাকা গ্রাম। 55 টাকা করে পাইকারি আনো। পাইকারি আনো। কোথেকে আনো? এটা তো জাবরাটিলা থেকে। জাবরাটিলা? কোন জায়গা পড়ে এটা? 25 নম্বর। চন্দ্রপুরের দিকে থেকে। ভাগ্যপুর, সোনার রূপাসার মাঝখানে একটা জায়গাতে আমরা একটা bike, TR 02 C 7383, ওকে আমরা আটক করি গোপন খবরের ভিত্তিতে এবং দেখতে পাই যে এখানে তার কাছে দুইটা case brown sugar পাওয়া গেছে, যার আনুমানিক ওজন 100 গ্রাম হবে এবং বাজার মূল্য হবে প্রায় লক্ষাধিক টাকা। তাকে ডিটেইন করা হয় এবং আমরা সিজ করি। সিজ করে ওকে আমরা এনডিপিএস মামলায় case register. Sir, যাকে আটক করেছে ওর নাম কি? ওর নাম হলো হেলাল উদ্দিন। তার বাড়ি হলো ভাগ্যপুর, ওয়ার্ড নম্বর 5, তার বাড়ি। 1 ফুট আর গ্রিন। না, না, তো মিক্স করতে হবে। টেস্ট করা হবে, টেস্ট করা হবে।